Saadet toetab Bobo Fishing. Suurim valik kalastuskaupu leiate meie e-poest bobo.ee. Eesti parimad hinnad. No sellised kalad. Kuidas fileerida kala? See kala, mis ma praegu fileerin, on 10-kiloline. Ja püügisügavus oli sellele kalale, nüüd täpselt midagi, 100 meetrit oli. Pea 100 meetrit oli. Poolteist kilo liha, puhas fileet, 1,5 kilo. Nüüd võtad tursa, keerad teispidi ja uuesti lõikad. Kõigepealt mõõda siit ülemist selgrojoont naha katki, et sul pärast parem oleks fileerida. Lõikad siia pea juurde välja, siit saba juurest lõikad alla välja mõlemad poolt ilusti, siis no ja siis jälle siit selgroo pealt nagu ikka lõigatakse kala. See on häda, see on kont sees, kondiga liha me ei võta, et selles suhtes, et kümne kilo siis saab 3 kilo liha, kõik, rohkem ei ole võtta. Keda veel huvitab tursamaks, siis lõikame kõhu lahti. Maks on väga suur sinna. See tursk on olnud karsklane, see ei ole käinud joomas. Siin on kajakad röögivad õues. Kujutate ette, siin on 0,5 kilo maksa, 0,5 kilona. Iluski. Ja selle viskame ära. Siit ei ole enam midagi võtta, see on väikne. Ja tursas saadki 2 filee poolt, maksa ja rohkem ei ole võtta midagi. Selle jaoks võtsime nüüd kasti ja kõige paremad söögikalad on tursal kuni 10, mitte üle 15 kilona. 6-10 kilo kõige parem söögi jaoks nagu. Aga trofeekala on äge püüda. Püügi mõttes selles suhtes, et täna sain ma enda isikliku uue rekordi. See oli uus rekord oli mul, vana rekord oli 15 kilo kala. Nüüd uus rekord mul on 23 kilo.
Aga meie paatkonnas täna, meie paadis on 3 inimest ja kõik parandasid oma tursarekordid, et Uku sai 24 kilose ja Ahti sai 25 kilose tursa, et täna oli siukene päev, kus kõik oma rekordi parandasid, et noh, jah, siin on maks kuidagi väike, aga võtame siis mingi osa, ma ei siin väga jamada. No poisid, rääkige, mis plaan teil on? Merel. Me läheme ookeanile ja mida tegema, ilmselt kala müüma. Mis kala? Kõike kala, mis tuleb. Lõuna tuleb mere peal, sellepärast, et kalakogused hakkavad täis saama. Ega ei pea enam tursale rõhku pöörama, vaid lihtsalt... Võistluskala. Jah, võistluskala, jah, meil on Paltusi võistluskalana. Või suurim kass, et... Kuulge, davai siis! Et soovid kivikotti, jah? Jaa, las võistlusalakuna! Täna on meil 3. püügipäev ja lähme ja hakkame Paltust püüdma. Bobo netipoes olid sellised Mikada kummilandid Orra jaoks. Sai prooviks võetud, et praegu teen rakenduse ja siis kui merele lähen, siis proovin, et mis ta endast kujutab, et värvid on ägedad, et ma väga loodan, et toob kala ka, noh. Aga kes siis veel ei tea, siis Bobo kalastustarvete poest saab kõike Orraks vajalikku. Nagu eelmine aasta oli ka seekord nii, et kui ma sain oma suurima kala, siis kaamera ei töötanud. Ja juhtus ka täpselt täna see, et mul kaamera ei töötanud, kui ma sain oma elu esimese kasskala. Ja see kasskala on meil siin. Ja see kass kaalub 2 kilo. Et äge, rekordite purustamine käib, või isiklike eesmärkide saavutamine. Nagu minu selle reisi eesmärk oli, Uku ütles, et see on mu eesmärk. Minu selle reisi eesmärk oli tursk, mis on üle 20 kilo. Ja ma sain tursa, mis kaalus 23 kilo. See oli äge. Aga 2 nagu rekordit ühe reisi käigus on nagu äge. Ja tegelikult oli eelmine aasta sama asi, et me püüdsime küll meriahvenat ja turska, siis oli minu reisi eesmärgiks 10-kilone tursk ja sain 15-kilose tursa. Ja meriahvenat sain üldse 1 ja kohe 3,2 kilo. Et mõni mees on, ma ei tea, aastaid siin käinud ja pole nii suurt kätte saanud veel, et... Uku, tahad sa selle kohta midagi öelda? Jaa, jäta see meelde, ka sina enam kunagi suuremalt ei saa. Seda me veel vaatame. Midagi paistab, helendab. Mis see on? Lest! Ongi nii. Ei ole ka, 2 tükkina. Täpselt peegeldas korra niimoodi, et nagu see täpiline on, vaata. Davai, võta, teil on väga head söögid. Just. Õhtusöök käes.
Veetsime aega fjordi suudmees ja kakkusime kala. Norra iseseisvuspäev, külaorkester. Mängi ka. Oh? Jah. Vaata, ma tõmban sinu juurde. Krabipükk paadist. Lesta said või? Ilus või? Kuule, päris hea on. See on meerikeel, mitte lest. Võib käega katsuda. Ja ikka. Käisime tonkatamas kohe sadama kõrval. Vett oli 34 meetrit. Ja hea on. Merikeel on kallis kalana. Ja. Lest. No päris lest. Ei ole sama ikka. Mais asi see nüüd. Tuleb väga raskelt. Krabi. Jaa. Jaa. Vot see on nali. Tonkaga sain krabi. Nii rapsis all nagu kuradi... Uku, pakku, mis mul on? Ära läks, assa raisk. Up. Päris suur ka teine. Fuck. Tule vaata, läheb siit. Aga küll ta uuesti tuleb. 2 tükki või? 3 või? Röövpüüki. Vaata, kui suur see üks on. Mis asi? Merikurat. Kurat või mis asi? Jah. On ikka elukas, noh. Seda ma tahtsin. Sellist tahke. See on väike ju. Väike jah, ei. See on kala jah, ja see ei ole tursk. Ei ole tursk. Ma ei tea, äkki lapik, ma südamest loodan. Kurat, siis on siis see peab olema mingi suur tursk.
Tragisid, jah? Mõõdab põhja, jah. Ta ei võitnud. Vahepeal tõmbas sidurit, noh. Laine tõmbas. Kurat, raisk, ehmatasin ära. Siis on jah. Neil hakkas vastu täiega. Jõhkralt hakkab vastu. Näete või? Mõned meetrid veel ja pettumus oli suur. Kurat küll. Siit samast. Jätta raisk. Jah. Ja ma proovingi tõmmata konksu suust. Kurat raisk. Mis see on? Ei, kalast me räägime. Kalast. Kalast ei ole. Ei, no turska võtsid, kui see taas. Siin all on, võtab kogu aeg. Aga me ei taha. Ja. Siin tulevad küll, üks oli 15. Üks oli 15 kilo. Neid pole vaja. Tervis, kalavähed. Minu nimi on Ragnar, nagu kõik teavad ja võtan nüüd siis kokku oma elu teise ookeani peal käimise ehk siis kalareisi siia imelisse Põhja-Norra, kus ma olen sellises kohas nagu Kõllefjord ja Kõllefjordi kalakämpas siis. Kõllefjord on üks meeletult kaunis koht ja väga raskesti ligipääsetav. Siia tuleb ainult üks tee. Ja kui on lund sadanud ja täis tuisanud, siis siia ei saa mitte kuidagi moodina. Siis on tõkkepuud kinni ja siis tuleb oodata lumefreesi ja mis siis tee vabaks teeb. Oleme käinud iga päev mere peal, kalal. Sai pandud sinna omale eesmärke ja mingid ideid, et mida võiks purustada või mida saavutada. Need, kes siis teavad, käisin ma eelmine aasta Nussvägeni kalabaasis ja seal siis ma sain omale 15 kilose tursana, mida ma läksin purustama või mõttega, et kui ma ookeanis saaksin 10 kilose tursa, et oleksin olema väga õnnelik. Ja juhtus nii, et ma sain sealt 15 kilose tursa. Selle reisi eesmärk oli mul 20 kilo, 20 kilone tursk. Ja ma purustasin selle rekordi ühel päeval 2 korda. Esimene tursk oli mul
mis oli väga suur, nagu põrsas, oli 21 kilo. Ja siis natukene aega hiljem, 1,5 tundi hiljem, purustasin oma rekordi ja ma sain 23 kilose tursa. Et tursale mul ei olegi väga enam mingisuguseid eesmärke panna. Et tuleb, mis tuleb, et see 23 kilosega ei ole midagi teha, et püüa ja vabasta. Aga teiseks eesmärgiks oli, kas siis paltus või kasskala. Ja kasskala ma sain. Ja ma sain 2 kilose kaskalana. Mis oli nagu väga äge, kuri sükene Edgar Savisaare nägu kalana. Et päris vahvana. 2 kilone, see läheb Eestis mul suitsuahju. Ja siis sain pea 4 kilose lutsuna. Selle viskasin ma tagasi, lutsu ma ei taha. Ja siis mõned kuningkrabid sai siit Aadi kai kõrvalt püütud. Et tragimine, nagu öeldakse selle kohta, et kui teda siin on, siis miks me teda vette jätta, et tuli proovida, mis maitsega ta on. Ja ookean on siin ülimalt ilus, üliäge. Ja ilmadega meil ülihästi vedanud, et meil on siin stabiilselt 10 kraadi sooja olnud. Meri oli tuuline ja tormine eile. Ja samal ajal kui Eestis teil on olnud siin pea 30 kraadi sooja, siis oleme meie olnud siin 7–10 kraadi juures, mis on nagu päris ägena. Need muljed on praegu nagu raske kokku võtta või niimoodi, et pole sõnu, ma olen nagu nii õnnelik selle reisi üle või neid emotsioone nii palju, et millest rääkida, et tahaks igast asjast nagu rääkida, aga need emotsioonid videopillis on vingemad, kui ma siin vist räägin, et kui ma võitlen siin 23 kilose tursaga või siis kui ma sain elu esimese kasskala, et need on nagu need emotsioonid, mis nagu me siia otsima tulemegi, et kes mängib kodus arvutimänge või kes mingit süstib omale mingit saasta sisse või mõni, neid igasugused, igal inimesel on oma tegevus ja mina olen omale valinud väga ägeda hobi, mis on kalapüük. Ja mis mulle väga meeldib. Täna on veel siis meil vaja kalad ära puhastada ja siis oma kodinad kokku pakkida, sest homme hommikul, reede hommikul kell 7:30 asume me Eesti poole teele ja siis saab selleks korraks reis läbi. Ma olen teist korra käinud Norras ookeani peal. Tuleb kindlasti 3., 4., 5., 6. ja neid kordasid tuleb palju rohkem, kui ühe käe näppudel kokku saab lugeda. Et ma olen nagu väga õnnelik selle üle. Seltskond on meil on üliäge olnud, et 2 mehega ma olen teist korda uuesti Norras. Üks on Uku, kes eelmine aasta mind kaasa võttis. Siis on Ahti eelmisest aastast. 3 inimest on. Ja siis on Ennu härra, jah. Ja siis on Vello ja Raivo. Et oleme 6 pundiga ja oleme siin kala püüdnud ja meil oli väike võistlus ka siin, et kas 120 eurot oli mängus. Iga üks pani 20 eurot. Et kas siis tuleb paltus, kasskala või siis see meriahven, punane ahven. Aga meie seltskonnast avati 3 kasskala. Kõige suurem 2,8 kilo, siis oli minul 2 kilone. Siis Ukul oli kilo 300. Ja Ennul oli 800 grammine, 4 kasskala oli. Et mina olen siis
võin selle 120 eurost suu puhtaks pühkida, et Raivo pani võistluse kinni, et Raivo sai siis 120 eurot selle kasskala eest. Mis on nagu, oli huvitav võistlus ka selles suhtes, et tuleb, mis tuleb, et see, kas siis paltus, kass või ahven, et siuksed asjad olid, mis oli nagu huvitav. Aga mis siis järgmiseks eesmärgiks on nagu, ega siin suurt turskama taga ei ajagi enam, kass on käes, eelmisest aastast suur meriahven on käes, nüüd on paltus jäänud. Et tahaks nüüd kunagi siis mingi paltusega otsa saada, et räägitakse, et see on nii metsik, et mis see paltus teeb, kui ta on otsas sul. Ja ma ei oskagi midagi muud öelda, et eks siis näis, järgmine aasta, see aasta ma enam ei tule Norra, aga järgmine aasta siis jääb 2019 reisi peale, äkki saab siis kassina või paltust, mida suurem, seda uhkem. Aga kallid sõbrad, selleks korraks siis on praegu kõik ja siis tuleval aastal võtame uuesti kõik kokku. Aga tšau, paka! Nii, paneme pumba käima. Vesi on siin. Kala, vesi ja veri ja nii, ja kõige viimase asjana teeme siukse asja, et võtame paadil lipu maha. Võtame siis lipu alla, et selleks korraks kõik. Nii. Suurlaev lasib tuutu meile tervituseks. Nii, ja sellega on siis kõik. Reis on selleks korraks lõppenud. Hurraa! Praegu jalutan siin Kõllefjordis ühe tormimuuli peal, kus tagaotsas on 3 kuju paadisilla juures, seal tagaotsas. Ja nende 3 kuju mõte on umbes selline, et 3 naise kuju, kes vaatavad mere poole ja kes ootavad siis mehi merelt koju tagasi. Ma arvan, et see on midagi sellist, et naistel on käed risti rinna peal ja siis paluvad kogu hingest või midagi sellist, et mehed ikka ilusalt ja tervelt merelt kalalt tagasi jõuaks. See Kõllefjord on umbes 950 kuni 1000 inimest. Väikene külakene või linnakene, kuidas seda nüüd täpselt öelda, kus asuvad 2 kalatööstust. Üks paremal pool fjordi ja teine vasakul pool fjordi. Hooajatööliselt on siin enamus maju välja üüritud kalatööstuste poolt oma töölistele, et kellel võimalus on tulgu siia tööle, et rääkisin siin paari kohalikuga, et eurodes teeb see umbes 7000 eurot kuus palka. Elamine tasuta,
toit on põhimõtteliselt tasuta, saad kalatööstuselt võtta ja süüa. Noh, pood on ka siinsamas. Ega siin muud midagi teha ei olegi. Kala teha siis 12-tunnised vahetused. Aga nagu ma ütlesin, siis 3 naise kuju, käed risti rinna peal. Eks selle mõte ole siis jah, et naised ootavad mehi merelt koju. Selline huvitav vaatamisväärsus. Get nice halibut. Ehk siis üks mees sai ilusa paltuse 7 kilo ta kaalub, aga kuradi ma suur kalana. Äge, mul ei õnnestunud, kahjuks. Aga noh, next year. Okay, see you. Bye. Et ilus lest, jah. Mina nii suurt ei ole saanud. Või tähendab, ma ei ole üldse saanud paltust. Aga järgmine aasta saan oma paltuse. Ja siin ei ole midagi, noh. Kes käib, see saab, noh. Ja alutan siin natukene ringi. Selle fjordi vahel. Ma olen siin olnud eelmisest laupäevast saati ja ei ole kalapaadist ja toast eriti kaugemale jõudnud, et liikumistrajektoor on olnud alla 100 meetri, et nüüd on viimane aeg enne homset hommikut veel natukene ringi jalutada. Siis ma olen käinud seal kiriku juures ja siin siis jalutan natukene ringi, et seal istuvad mingid noored naisterahvad. Aga ei, siin ei ole midagi, noh. Väga kaunis kant ja seal üleval on siis laviinitõkked või kui mägedes suured kivid punevad, et püüab kinni, noh. Mägedest tuleb jõgi alla. Suht kiire vooluline. Lõpetuseks mõned pildid. No nii, nüüd käib siin suurem pakkimine, et paneme oma kauba kokku ja sõidame varsti minema, et kala auto peale ja riided ka ja siis saabki meie reis läbi, noh. Kelle ritt seal? See lasse olla, see jääb kingituseks. Ma küsin lihtsalt. Üks ritt võib siia kingituseks, see on see katkine ja parandatud ja veidi lühem, noh. Hädasti vaja, jah. Kohe istume kõik autosse ja hakkame sõitma siis nüüd Eesti poole, et hommikutund on varajane. Mis see esimene sihtpunkt pannakse? Eesti. Kell on 7:43. Eks paari minuti pärast saab sõitma hakata ja laev oli vist hommikul 7:30. Meil on 24 tundi aega. Ja siis kihutame koju. Sa sõidad? Mul on GPS-i ka, muidu ei oska koju sõita. Annan proovin ka, noh. Teeme hommikul lõhnad juurde, noh. No nii. Vaata kohe. Saima. Rovaniemi. Ja lõppu veel mõned pildid.
Saadet toetab Bobo Fishing. Suurim valik kalastuskaupu leiate meie e-poest bobo.ee. Eesti parimad hinnad.